lenaneo leo le ngolona hona jwale ke makgulong a matala. Kajeno re ema mantsweng ana, bophelong bona bo leng ho bona, tseba taba tsa hao. Momamedi mamela ke reng, tseba taba tsa hao, tseba taba tsa hao. Wa bona bophelong tshwantse o tsebe taba tsa hao. Ha o sa tsebe taba tsa hao bophelong, ha ona moo o yang teng. O lokela ho tseba taba tsa hao. Motho ya sa tsebeng taba tsa hae o mutlwa la bua fela hore enwa ha tsebe ntho a ntseng a e bua enwa. Ho na le ntho a e jeleng e rona re sa e tsebeng. Tseba ditaba tsa hao. Bophelong etsa hore o tsebe taba ya hao. Tseba taba ya hao hle. Ere ko qoqele ka monna e mong, ko fe pale. Pale ena ke ya mane moo ho busang monghadi Joko Widodo. Ke Indonesia moo. Ke ile ka fihla moo. Indonesia e haufi le mawatle, Indian Ocean, e haufi le bo Pacific Ocean, e haufi le bo Malaysia mane, e haufi le bo Singapore. Hona le monna e mong ya kileng a tloha America mane, ya ruileng haholo, aya Indonesia. Hobane Indonesia e kgonne ho lwantsha bofuma. Ke nngwe ya dinaha kapa ha ke re wena ebile ke sehlekehleke mono. Batho bano ba mono ba kgonne ho lwantsha bofuma haholo, bofutsana ba bo lwantshitse haholo. Hey, ko feta ba ya morui enwa ya tswang America ya sebetsang ka di-dollar-a, a kena sefofaneng, a fihla a theoha Indonesia. Fihla boemafofane ba Indonesia, morui enwa ha fihla mono, o letsetsa e mong wa baetapele, o mo tshwara ka mohala, o re ho yena ha bua le yena. Tseba re ngwanetso ke hlophisitse sebaka mona boemafofane, ke hlophisitse sebaka mona boemafofane. Wena tlo le mofumadi wa hao, la o ka tla le bana ba hao, re tswa o tla bua kgwebo. Fela tseba hore ke khutlela morao ka sefofane sa hora ya botshelela motshehare wa mantsibuya, ke tla be ke khutlela morao America. Tjena o tswa mo a tswang teng America di-dollareng tsa hae. Ha fihla mona, o fihla o ya boemafofane, o letsetsa motho ebile hore tlo le mosadi wa hao, la o ka tla le bana ba hao, re tlo bua kgwebo. Ya ba e sale a dutse mono, a batlile sebaka se setle, ebile a re ho yena ke batlile mona mo ke leng teng, ke hlophisitse sebaka sa di-VIP fela, sa batho ba maemo a hodimo. Ya ba e sale
sale a dutse mono ho fihlela ka hore a botshelela a kena sefofaneng sa hae hape a khutlela America ha ka ifumana kgwebo lebaka le teng lebaka la pele le leholo ka ho fetisisa na sa tsebe taba tsa hae tseba taba ya o na sa tsebe taba ya o na sa tsebe hore Indonesia ha o tlo bua kgwebo ha o bitse motho o lokela hore o ya ho motho ha o mmitse wa mo jwetse hore wena bile o tsamaya ka nako mang ke boikgantsho bo felletseng ba tsiye mokopu Indonesia ha o bitse lelapa kaofela hore le tlo bua kgwebo le wena ke boikgantsho hape bo felletseng ha o le Indonesia tsatsi la pele o kopana le motho ha o buile yena business o mangwena ro o qala o bona motho so o bua business tsatsi la pele o qala o bona motho o so pepeta o bua ha yetswe ntho in Indonesia o na sa tsebe taba tsa hae tlo ba jwetsa hore nna ka 6 o'clock ke khutlela morao ke a tsamaya ke o tella ntho ho na le batho ba jwalo bophelong motho a tsebe taba tsa hae ha o sa tsebe taba tsa hao o tla hloleha bophelong ha ona mo tla teng tseba taba tsa hao o kile wa utlwa ha batho ba bomme ba se ba qoqa ba re eno a tsebe taba tsa haeno ha ba o seba ba re o chomi utlwana le eo a tsebe taba tsa haeno ha o kwa ikomeng ba bua Sesotho bara motswalle mono ha o kwa ikomeng ha tsebe letho motho eno hey ba re ha tsebe letho ha Mosotho a re ha ho kwai komeng o re ha o tsebe letho ha o tsebe taba tsa hao jo chomi uske wa leka wa jola le eno o ske wa leka wa ratana le eno motho eno ha tsebe taba tsa hae man ha tsebe ro batla eng a ha tsebe motswalle wa ka motloele chomi utlwana le paper motloele pampiri motloele ha tsebe taba tsa haeno ha tsebe next bophelong ba hao tshwantse o tsebe taba ya hao o tsebe taba tsa hao Mosotho e be ha monate ha e be ha ho kwa ikome mono ba teng batho ba jwalo a qala le ho bona motho o sa bua ka business a bua ka ditender motho a qala le ho bona o sa bua ka ditender a bua ka ntho a sa itsebeng e sale a matha ka envelope brown e bile e fufuletswe envelope e nkga mofufutso wa hae ba teng batho ba jwalo o matha envelope e tshweu yona ke sa batla o bua ka yona e yellow ka mona envelope e tshweu ha e sale e kena e dula ka le halfing envelope e dula ka mona envelope a tsama ka yona a theosa ka yona mokotla so bile o batla polish tsebe taba motho lefatshe mona tseba taba ya hao motho ya mongwe kila re taba ya ka o fatseng lena wa utlwa le pina yeno ke hore ke taba ya ka fatseng lena tseba taba ya hao as a belief
ha fihla ho wena o tlo bona fere ya ka dikoloi bua ka dikoloi tseba taba ya hao ha o sa tsebe taba o tla bua le ntho tseo e seng tsona gobane ha o tsebe taba ya hao ha o tsebe taba ya hao ingakho ngicula hey ke tlo bapalla pinena ya Sifiso ya Sifiso na di tseba taba tsa hae o utlwa le ka mo a binang ka teng o na e tseba ntho ya hae ha o sa tsebe taba tsa hao o tla tsamaya o bua le mang kapa mang o tla tsamaya o bua le dintho tseo sa tlamehang o di bua o tla tsamaya o kena le dintho tseo sa tlamehang o di kena o tla tsamaya o kena le dintho tseo sa tlamehang o di kena le mekgatlo ya dipolotiki o tla e tšhentšha ausi o tla e tšhentšha buti mekgatlo ya dipolotiki o tla di joina kaofela gore mekgatlo ya dipolotiki o tla e tsamaya kaofela hobane ha o tsebe taba tsa hao le dikereke o tla di tsamaya o tla tsamaya dikereke tsena kaofela hobane ha o tsebe taba ya hao ha o sa tsebe taba ya hao o kena o tswa o fetoa thube ha ina tsatsa Mosotho o tjho jwalo fetoa thube ha ina gore o tsamaya o kena le mo o sa kenweng teng hobane ha o tsebe taba ya hao tseba taba ya hao ithute le Bibele tla o jwetsa man le di fela di tla o bolella di re taba ya ka ke hore ke rate Jesu le o tsebisa ba heso hela o hey o utlwe ha ba qoqa batho ba bomme ba seba a ubuti ba re sebang ba re ha yeno a tsebe taba tsa hae motloele skat yeo ha tsebe taba tsa hae motloele skat motloele ha tsebe taba tsa hae hey wena phuma lapha e tswa mono e tswa ha tsebe taba tsa yeno ha o kwa ikome mono man jwale ba bua Sesotho jwalo ha o tsebe ditaba tsa hao o kile wa dula le motho motlo gore yena wa fofotsa o motlo gore motho yena wa fofotsa ha tsebe ntho ntsa bua ka yona ha e tsebe wa fofotsa teng mo mamele ha rata le o bua sekgowa o se utlwe sekgowa sa teng gore ha tsebe taba tsa hae o mutlwe motho ena gore a khona go ya hana jwale clever jwale a se khitlile jwale ha o tseba taba tsa hao tsela di ya boleha o tla utlwa le batho ba bua ka ngaka e itseng ba re ngaka yeno tseba taba tsa yona mokgotsi o tla utlwa le batho ba bua ka agente ba re ha agente eo e tseba taba tsa yona Mamedi mo ngare ntate thuso ke a o hlompha ke a leboa Sole ke a leboa wena Mamotlatsi ha o ngotse kwano ke a leboa wena Lepse Dance ha o ke a leboa hle wena ngwana se ya gela ke a leboa ngwana wa Hamatla Edgar ke a leboa hle ke a leboa wena Mmadibuseng Shongwe le wena Tabitwa re ntate thuso o ntlotse ka dino e re go jwetse he go qoqele ko qoqele hape ka motse o mong ngwana batho a ilo nyalwa motseng wa Dirameng malome a le teng ba fihla ba bo moshimane ha ba fihla motseng wa Dirameng mono mo baneng ba tlo nyala teng ha bo ausi di eketseng ha ba fihla ba dula fatshe qalellwa ka ditaba ba bua ditaba tsa bona malome ba di eketseng ka mona ya neng a bitsitswe e le hore
nako eo a tsebiswang ditaba tsena e mong wa lelapa o ile a re hey le mo isa kae yono le mo isa kae yeno yo ha tsebe taba tsa fela monkeng hobane ha ke batlo kena ditaba tsa di family ara ha ke batlo kena taba tsa di family yeno a tsamang ka toothbrush ka baking le mo isa kae hai ha dula ha bua ditaba mamela he malome hey yeah malome wena utlwa malome ditaba jwale di ho monate jwale di eketsenga ka nna nyalwa ka ketetse le golo kaofela yaba malome o sa bohla hona ka mo o buang ka teng a bohla malome jwalo ka khomo e tshwerweng ke nyoko a bohla malome ka mo a re hey lona ba leng teng khorkwano a re ho yenwa hai ausi yo ngwanona o le hlonono a kakang khore ba mo ratile le haile a fetelwa ke mafahla ha bathong jo mohau wa modimo ke koto e kakang hai sale ka nnete o fihla la pepona ke malome eo batho bana ba habo moshanelo ba re hey ebile o laba le mafahla ba fetelwa moshimane ha re bolella ditaba tse ba re ha e malome a se di eketseng a ileng a fetelwa ke mafahla a mafahla a ileng a thoba a se di eketseng ke ausi aye ya ba kamane jwale taba di ba mpe ba bo moshimane ba ra ikhona ha le a re jetsa nnete khona mono ho ba bo moshimane ka o le teng e mongwe le hlanya ntate la ra ikhona ha re nya le pizza tse ileng tsa tsama di pheya mo re tsa tsebeng teng ai ra ya mari ya tsama ba re a esentate malome o entse ba re ha re nya le rona ba re ha re nya le pizza tse ileng ya tsama ntse e sokwa mona e sokwa kwana re ya tswa re ya tsama rona re batla di pizza tse re tlang ho iphehela tsona re di phehe ebe rona ka bo rona batla hey re ya tsama a rena ke tlotlanyala madikotwane le nkgale o ka dimanwa ka ena mona meketeng le meketjane le difafing malome ka sa tshidisa malome a buile ntho e kanakana ba sa ba itse ba re ba bua le ba bo moshimane ho le teng e mo wa lelapa la bo moshimane e le malome wa moshimane a re ha ikhona a re sengwana kana ntse le sa re jwetse rola fetolo le ke mafahla ba re a busie mong a be sa yema a busie ona ha ya mara malome tlokwana ya khore ya neng a le teng mono ya neng a lokisa dijo ba re le dijo tsa lona ha re sa di batla re sa ja ya ba batho ba le ba se ba eme ka maoto o na sa tsebe taba tsa hae ha o sa tsebe taba tsa hao ngwanesuye o tla iphumana o le tsietsing kapa o tla fumana o kentse batho tsietsing kapa o sentse ntho tsa batho kapa o kene mo o sa tlamehang o kena teng hobane ha o tsebe taba tsa hao ha o tsebe taba tsa hao ha o sa tsebe taba tsa hao o tla tsamaya o batlana le batho bana ba ntse ba re batla o kenyetsa tjhelete ka ditadi o jwe ditjhelete hobane ha o tsebe taba tsa hao botsa monna botsa mosadi ya kileng a jowa tjhelete a matha batho ba re ho na le tender kae ba re kenya dikete tse kana a ikenya le ka jeno ntsa alla hobane ha o sa tsebe taba tsa hao ho tla bapalwa ka wena o tla ba tsietsing tseba ditaba tsa hao malome itse ha yema ha ba mo bitsetsa ka kitchening o se re tlo malome tlo phakisa hantwane ha yema kha bina sfela se wa se ratang haholo malome ntate maine a re data e ka re maine na no le teng na mo tsatsile wa hopola taba ye wa hopola
ntate Motaung ke a hopola taba wa hopola taba ya malome yo ba ngola ba re e tlon le tlo thusa taba di senyehile tswela pele maina re ke thola re se ra ntsha taba tsa batho ntate Motaung ha ke nyolohe naneong la makgulong mona mo re reng tseba taba tsa hao selemo sena sa 2021 haleluya tseba taba tsa hao haleluya ha o ke wa tseba taba tsa hao o ka nna wa fefoa jwalo ka masiba a fefolwang ke moya haleluya ha o sa tsebe taba tsa hao jwalo ka metsi ha pula e nele ntate Motaung a ya hohle moo ho theohelang teng kakata le wena o ka nna wa theohela fela e re o santshane o theohela motho wa nke kgarafu a hlabe mobu metsi a fapohele tseba taba tsa hao tseba moo o emeng teng tseba hore na o mang o batla eng ntate Motaung hoseng ha kajeno lena itse ha o ama sekgeo sena ka leka o phopholetsa dibuka tsa dibataolong ke batla hore na re ka ya kae hoseng hona mme dumellana le nna momamedi wa lesedi hore mohlomong lapeng leno ho na le ya sa tsebeng taba tsa hae mohlomong o na le ngwaneno ya sa tsebeng taba tsa hae mohlomong e sikeng kapa ha tsebe taba tsa hae Motaung re se la supa menwana mohlomong ke momamedi ya sa tsebeng taba tsa hae maina ntate Motaung a tseba ho bonolo o supa menwana ho bona tsia e ka leihlo la motho e mong mohlomong ke nna ya sa tsebeng ditaba tsa hae mme ha o sa tsebe taba tsa hao ntate Motaung o qetelletse o entse dintho tse o sa tshwanelang ho di etsa momamedi o tseba ditaba tsa hao ya pele ke hore o tshwanetse o be le semelo seo kekeng wa se rekisa semelo seo emang ho sona ya bobedi ke hore ntate Motaung ho itseba o tshwanetse dinako tse di mo fetohe mosebeletsi o le morena o ya fatshe ha o bolele hore o lahlehetswe ke tlhokola ya hao kapa o lahlehetswe ke korone ya hao empaneng ntate Motaung wa itseba ha o itseba ntate Motaung o hloka ho iphahamisa ha o hloke hore o iphahamise maemo a teng wa ikokobetsa ntate Motaung ntumelle santsane le hona jwale tjena ke qale moo petetseng teng ke re qale ka malome malome wa batjhana e itseng ha ba ile ho ile rero tsa lenyalo amen ya ba malome o sa re ke a lelona malome sana malome a re he ntho tsena kgale ke di kaola ke a tseba hore na dintho tsena ke bua jwang ka tsona malome ye mongwe a fela ka thoko a re malome ka be re mosia malome a re ha ke sale gana malome wa tseba ntate Motaung o tshwanetse motho bophelong ba hao ha o itseba o tsebe sehla se o tshwanetseng o ye ka sona yena e ne season ya malome mpa malome o batla ho ya ntate Motaung ntumelle momamedi ka leihlo la moya a ke re shebe malome malome enwa ntate Motaung ho so ho dutse mona ha o so ho dutse mona ke ne ke tla re mohlomong ha nako ene bete moruti maine a merena ka nqena ha malome a qala a shamisa molomo wa hae yaka ntate Motaung ka ra lenaneo la makgulong ne re ka kenya mme puseletso seema wa itseba taba ye alala ke tseba ho jwale ke re ke mpe ke eme mona moo modimo a mpitsitseng teng haleluya o tlo malome na o sa re ntate ai khona man motjhana ka ai kona ka na ithula jackpot e senyetše
a sa fetetswe ke mafahla a mabedi kwa sa fetetswe ke mafahla ebile o tlo nyalwa a boutlwe dintho tsa di buang malome a ko utlwe malome ntate Motau ga ba tla mona gore na ba tlile ba tlo nyala malome o bua ditaba tsa gae jone ga o itseba ntate Motau ga o itseba gantle le baso ya bukeng ya moekelesia ya moruti wa moekelesia kgaolo ke ya botlhano ke kopa re tlo sheba clause e fela moekelesia kgaolo ke ya botlhano bomamedi ha le ho yona ha o ka wa itseba o keke wa etsa diphoso seo re ntseng re di etsa gona jwale o keke wa ba desperate ha o itseba ha o hloke hore mang kapa mang a tle a endorse kapa a approve boemo ba hao ha o itseba ha o hloke hore o tolokwe ha o itseba ntate Motau hore na o bua jwang o nepahetse moekelesia kgaolo ke ya botlhano momamedi ha re ho moekelesia bebeleng ya hao jwalo ka ha ntate Maine a re kopa kwano e re ke shebe kwano mona ntate moruti Maine moekelesia kgaolo ke ya botlhano mo fukeng wa ka a ke re shebe temana ya bobedi re shebe clause e fela moekelesi re ke bona o seke ke yona yeng ke yona yo ntate Motau wa potlakisa molomo wa hao pelo ya hao e seke ya akofa ho bua taba pela modimo ntate Motau ke lakatsa hore re shebe clause e re o ska potlakisa molomo wa hao mamela wa itseba ha o hlokahale ho nno o ka mote o nno bua a go nke nako ya hao ha o itseba ntate Motau ha o hlokahale hore o nno no bua hore wa tseba nna ke na le ntho tse itseng ke na ntate Motau ha o hlokahale re modimo e be yena ya o buelang re modimo e be yena ya hlahang jwale malome o potlakisa o bua ntate Motau re santsane re le mona ke hopola hantle ke lelong ya ka le moyeng wa ka gore mantswe ana nkile ka batla ke kopana le ona bukeng ya Jakobo bukeng ya Jakobo kgaolo ke ya pele temana ke 10 le na le metso e robong Jakobo chapter 1 verse 19 malome o potlakisa ho bua nta ha bua malome ha bui ka kelello malome ha bua o ipuela fela ntate Motau re tshwaretse re itsebe hore na re bo mang ho thola ha o bolela hore o le kwala ho thola ha o bolela hore ha o tsebe empa ho bolela hore o a itseba ke kopa ke phete ke mitskono ho thola ha o bolela hore ha o itsebe empa ho hlalosa hore o a itseba e banta ke Motau go tlhoma ntswana bukeng ya Jakobo kgaolo ke ya pele ke mana ke 10 le na le metso e robong e ba o sa bua mantswana Jakobo re tsebantsena bana beso ba ratwa motho ka mong a ka be mafolofolo go a bile o bua tate Motau mo tshwano Jakobo kgaolong ya pele temaneng ya 10 le na le metso e robong hore motho ka mong a ke a be mafolofolo kang ane moekelesia bukeng ya moekelesia re utlwile hothwe o ska ba potlakisa molomo wa hao mona Jakobo hore o be mafolofolo o potlake mme o die o bua nako tse dintho tsa rona di senya gore re bua haholo amen ntho tsa rona nako tse di le martwa ke gore re bua dintho tse re sa tshwanelang go di bua nako tse dintho tse Motau dintho tsa rona merero e metle e sengwa ke leleme lena la rona oh yes me ha ne ke se moyeng ne ke tlo bua ntate Motau ke beile leoto la ka fatshe ke re shut up o tla bo bua dintho tse sa tshwanelang go di bua amen seba taba ya hao itsebe taba ya hao ha o itseba ha o hlokele hore no bua ha o hlokele hore o itoloke yona ya itoloka tloela batho ba nne ba bue
wena sheba taba ya hao mesebetsi e tla bua o re ha bua ye monkankane ha kenyoloela hodimo o re mentiro ya bona rona ntate Motaung e re mesebetsi e bue e re katleho e bue e re diphunyelletso di bue a kore bank account ya hao e bue o ska ba bua wena o thole o khutse ntate Motaung e re ska ba ra sia monna enwa ya tswa America wa pere sutu meshaneso o tshwere le potlolment o Indonesia ke bona boyama fofane ndati a tshwara se yang Indonesia oh yes amen a fihla se tsepama Indonesia yena na ntate Motaung eleng ka borwa botjhabela ho Asia dipakeng tsa Indian le Pacific Ocean monna yena o fihla rotati amen ntate Motaung ho na le ntho nngwe ke fumane mona bua semaine ke le ka kopanya taba ya malome le taba ya monna kakata hore mekgwa ya hao e nka scaftini hohle moya moruti Maina ya Mahanyane ditlwaelo tsa hao o di nka mofao hohle moo yang teng o tsamaya ka tsona ha ka wa leka ho iphapanya empa tlwaelo e na le hore e nyolohe jwalo ka tshitshidi ntate Motaung o tlo bona hore na monna enwa tlwaelo tsa hae di jwang motho ya e tsebang ntate Motaung ha ya bakeng se itseng ha nke tsela eo yena a phelang ka yona bakeng seo a leng ho sona empa pele ya tloha o ithuta baka seo moruti Maina ke kopa hore thuse hona mona bua semaine ntate Motaung o etsa research ka baka se hore na batho ba teng ba phela jwang ba dumedisana jwang ba rata hore motho a kopana le bona a etse jwang empa monna enwa ka ha o kgannwa ke mokotla mokotla ko ona mokganna nana ka etsa ratas Maine tlotsa e etsa America empa o fihlile Indonesia yes na le momamedi e ke tshwanetse mo bolella kgale ba di etsa dintho wena ba fihlile stationeng sa o qetela Indonesia ba fihlile Indonesia kgale ba bapala ka batho ba fihlile Indonesia ke kgale ba fetola batho di-croplata empa ba fihlile Indonesia ke mang o seng hona e re buang le yena ya ka buang re ba fihlile stationeng sa o qetela ntate Motaung re re tshware monna a fihla boema fofane o tlhomone boitjakaso ba nang le bona amen o letsa mohala ha letsa mohala o letsetsa yena ya mo hlokang o re ho yena tlhokwano empa motho ya batlang kgwebo ke yena motho ya tshwereng ditaba ke yena a tengaka e batluwa ke mang ke a kula se ba taba tsa hao bakeng sa 2021 o bone mamati a mang a ska kwaleha phela mahlo a hao ka lebaka la hoba ha o tsebe taba tsa hao bone menyetla e meng e ske ya feta ka pele ho wena hobane ha o tsebe taba tsa hao lemong sena se ba taba tsa hao e ama o tsitse ha letsa mohana hore ho yena tlhoho mona taba ya ke tshwanetse ho bolella yona nna ke sebetsa ka nako ke sebetsa ka di-timeline ha o keke wa fihla mona ka nako e itseng kgutlela morao o bua le monna wa Indonesia amen ya nang le lefura la lefatshe ho yena ka letsohong
bua le e mong le yena ga se gore ga a na le wa tseba nako tse ding batho ba bua ba nagana ga o letho nako tse ding motho o ipuela fela o nagana gore motho ke yena ga tshenyane ga o tsebe o bua nnete fela ntate Motaung nkile ka utlwa monna e mong a bua taba e nngwe selemo se seng go nna ka re go nna moruti Maine ha pere ya hao e beisa le ditonki o na le o ikotla sefuba o re pere ena ke pere ya mojao ehle Maine e re ke phete ntate Motaung ke batlile ke etsa analog ke re ke etse digital o re ha bua monna ena o re ha pere ya hao e beisa le ditonki o ikotla sefuba o jwetsa batho gore e pere ena ya matha wa thebe isa le ditonki ga thebe isa le ditonki jowe a re mohlanye kenang ka hara tsa mojao alala bo Bush Telegraph o suka bo waka ha ntate Motaung mohlanye kenang ka hara tsa mojao ai kana ka hara tsona e sentse na tse jang dipapa hae mona ai man ke bua ka dipere tse jang diwete haleluya dipere tse sexual tsena tso ka thola di ntse di borosolwa e senyele tselang ka hospice hai ke bua ka pere tsa mojao tse jang ntate Motaung dijo tsa teng ba fumana e tswa morao kwana a re tla mohlami tsile morao o tlo ye mong a botsare ke mang a tlisitseng pokola ena mona ke mang yale monna ena o nka re pere ya hae ntse North America a tsentse ba isa le ditonki moruti Maine emella ka mona bua hle Indonesia ke hona mona le pere tsa mojao ka ntsa dutse a re o emetse monna ena e ba ntate Motaung o sonyoloa lengolo ho lenyoloha efankgeding ya Luka efankgedi ya Luka efankgedi ya Luka kgaolo ke 18 e tshwara ona teng mo ntate ke ye mabenkeleng Luka 18 mo mamedi tshwara bebele ka potlako o ye Luka 18 uti Maine e re motsotsong ona re palame ntate wa ka re ye Luka 18 ntate Motaung re qala temaneng ya borobong mo mamedi ho Luka 18 mona re tla ya temaneng ya borobong a re shebile monna tswa America le mo Indonesia ntate wa ka e ba temana borobong se bua mantswe yana hape a bolela setshwantsho sena ho ba bang ba itshepisang hore ba lokile mme ba nyedisa ba bang ntate Motaung o tlo re na tshwantsho sena na sereng hey ho na le bana hanang ba lokile le ba nyedisa ba bang e ba temana ya leshome se bua mantswe yana re a re batho ba babedi ba ne ba nyolohetse tempeleng ho ya rapela e mong e le mofarisi e mong e le molekgetho mofarisi a yena mme a iketsetsa thapelo a re modimo ke a leboha ha ke se jwalo ka batho ba bang e le mashodu le ba kgopo le ba febi le ha e le jwalo ka molekgetho enwa ke itima dijo habedi ka beke Maine ke ntsha karolo ya leshome ya ntho tsohle tseo ke di ruang ke mana ya feteng e fetola dintho molekgetho yena a ema ho a shaba le go lelaletsa mahlo a hae le hodimo ampa a iteta sefuba a re modimo nkgauhele nna ke le moetsadibe ke a le bolelela eno a bo theohetse tlong ya hae a beilwe ya lokileng ho feta wa pele hobaneng ntate Motaung hobane e mong le e mong ya ikgodisang e mong le mong ya ikgodisang o tla kokobetswa empa ya ikokobetsang o tla hodiswa tseba taba tsa hao ikokobetse ka nako tsohle ska iphahamisa a bo utlwa monna ena mofarisi ntate Motaung ha o wa tempeleng
ga fitla tempeleng o sa ntate Motau wa bolella modimo a re modimo nna wa tsebana ke ntsha tšhelete e kae ai man modimo tseba hantle gore gantse be ke latlhele disente ke signa ditšheke ha ke tshwane le bana ba ditsotsi ha ke tshwane le bana ba bofebe ha ke tshwane le bana ba eng ka ntate Motau a bua ntho di hana ho fela empa mo lekgetho ga ema bebele re a saba le o lelaletsa matlho a gae le godimo a ikokobetsa ntate Motau halleluja a ya fatshe a re modimo nkgauhele oh yes a re modimo ntshwarele dibe tseo ke di entseng ka bofokwe a ya fatshe bebele re a ya gae a phamisitswe yeno a kokobeditswe ntate Motau ga o itseba ga o hloke gore o nne o itoloke o tshwanetse wena ntho o tshwanetseng o etse kore o ye fatshe amen wena o tshwanetse gore o itsebe ntate Motau ga o itseba ga o hloke stempe se o approvang bothata ba rona ke gore re batla batho ba re approve re batla ditempe tsa batho re batla ditempe tsa batho mme tsona ditempe tseo ke tsona tse re bakelang mathata gobane tsona tempe tseo go tshwane di a o latola tempe tsena batho ba batla ba o fa stempe o tshwana le ga ba o adimile jase tsatsi le leng ba tla ba e lata se re lefatsheng le la di-WhatsApp lefatsheng la di-Facebook le di-Twitter ntate Motau re phela nakong tse bohloko di shebile nako mo e leng teng monne no kopa letsoho la modimo ntate Maine ntate Motau a re phethele naneo lena le phethele moruti wa ka a re le phethele re tseba taba tsa gago ntate Motau ke shebile nako re na le metsotsonyana fela e menyane amen ako mathebe bukeng ya Baheberu chapter 11 Baheberu momamedi chapter 11 sheba verse 24 go ya verse 26 ke manga ya mashome a mabedi a na le metso e mene go ya go mashome a mabedi a na le metso e tsheletseng ako e bale mofokeng wa ka e ba ntate Motau bebele shebua mantswe yana ga o itseba bebele re ka tumelo ga o itseba ka tumelo Moshe ha se a hodile o hanne go bitswa mora wa moradi wa Faro ampa ikgethela go tshwengwa le setšhaba sa modimo e se go thabela menate ya dibe e felang ka pele a kgone go ba sekgobo sa Kreste ke menono o fetiša matlotlo a ikgepeta gobane o ne a tadimile moputso ntate Motau Moshe bebele re ha sa hodile Moshe o na itseba re ha o hlokagale gore ke nne ke shebe dintho tsa ikgepeta ga ke desperate ke a itseba bebele re a kgetha gore a tshwenyege le bana ba Israele gobane a ne a tseba moputso qetellong ga o sa itsebe ntate Motau ntho o le o le hlagang ka pele ho wena o batla go e tshwara ntho ngwe le nngwe e hlagang wena o tshwana ka re le motho a sa itsebeng a le renkeng a palama tekesi o feta motho a rekisang dipanana wa reka a rekisang matokomane wa reka o ntsa kenya ka mokotleng a ba rekele ice cream a e kenye ka mokotleng itsebe momamedi o seng gona ga re itsebe Moshe a ba o ile a itseba a re nna ke Moheberu wa Baheberu Moshe a re le gabenyaneng ke bona matlotlo le maruo a ikgepeta empa ke batla go sheba qetello e re ke seke ka sheba kaleho e re ke shebe qetello ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha re thuse gore re itsebe re thuse gore ntate re seke ra ba jalo ka lephephe le thekeselang re thuse re seke ra ba jalo ka masiba a nkuwang ke moya a yang gohle re nnehe mohato wa gore re tsitse le phelo le maikutlo a tsepameng re itsebe ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen ntate moruti Maine modimo ha o etsa ntle hle o bathong ntate Motau a re fe modimo sebaka e se mosebetsi amen